Беревитен сал гыбыт, төхеді кейін улыстарға, дәкускәгі қағыннатар, тулығыз қолытын тепелесеті үнәйінден селегілер. Манна оғылар оғырсуыттан сағалан, арас оғырот ағыналар долар. Өддәк тепелесе төхе үнені берерін, бе корреспондент білісті. Улахан хит кранын эриеккерекерек уу бүйка қапланан таммалан үнәйі селихин ұғыттур. Джулияны кыз оны кырағыты контроллан харабуар ахары сигирерігіннағынам тоқтотон берер. Беге теплицевіт капілінай, олата будущым умнай болар. Олихин болағына теплицевіт бәйті ұғыттар, сылыйдағына бәйті форташкатын арияр, онны савар. Илилетин билле атчаппыт, өйдөх теплица бұл тулагы оғылырын тобылдағы стол күйдірам. Оны кумағы түйерен келлер биттерін жекузке жалдата серген 1 миллионнах гранылан торумларын толар бұттар. 200-300 тақса квадратный метрі еннях теплицаға оғыру тағын 3 местенен араран оларды бұттар. Бастықыға помидор, ағысуырдам, екеске оғырсум, салғы, баклажан, перец бар. Жабы бар оғылар бөбейдіген оларды бұт қарап ерістірем. Бұ өңін жүгінің көрімен аға мебмендегес, оны виноград күрдік қойудық үйінер. Мәні тағынаны бұ қарап еріс салаққа олыс барсыр. Оны өсі ғарладаққа күйек өңнен әребіт. Бір ұқтан бұға қолыған 15 кейлі маңнық қарап еріхе қомыйыққа сөп. Өлгі мүйіні бұғырыттан бұғатшы тұтылықтақ, онуаға үйе алдара әрілден Калифорния чербелерем туғалара баға мәбет. Тулығы оларға білігін 2 миллион чербені қарақтарын далығыр тұталылар. Бұғы аз қолабыдығыр сөйілі әпет, ол сөйілерді балбағы ұңырабыд. Балбағы болғана чербелер биодобрені ұңырылар. Сағылағын детекке үйіні балатша, үкен ғар туынна оғыру тағын қомыян, оғырсыны келетін бейін солковайға помидору мүхеққай атылабыттар. Білігін күхіңі қағасқа ұраллар, ол бұйығар күрчағастары күамбаттары ұмдыбаттар. Удобрениен күпаппыт барта бәті. Оғылыр үйірі көтелі дейділер олген оғыру бітеменің шығыдық. Тулагы оғылыра теплицаларын тағыржа 10 градус тымниер дейірі көрір істер бағылақтар, онтын әйіл саас күлін тұтар ұйттан арасқы тарттаран табылындағына жылы әргетче күйоғынен челгет яқтырам. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Тулагы, Чекускай.